Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon do di dok Tuhan Yesus, yang go poda na diahu dangahu na punasa, poda ni na marsuruahu doi, molo adong manangise na mabahen lomo ni rohan ni amai, botoon ni ido taringo tupodai, manang na sian debatai, manang nahuhataho ni sian roha-rohaku sadiri. Songon na nido ni surati, akka batangaik na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala naung sahat tu hami barita nauli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di lehon ho hatam na badiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulahon nani dokmu, asahot rohanami, jalatar parangehon hami parange na badia. Saya jari jalapai baru marohanami, asalam ias hami rodi hasusuda ni bohal nami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita.
martangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon sahat rodi patik pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasangapomo do natorasmo asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho, patik paonopon unang ho mamunu, patik papituhon unang ho mangalakop, patik pawaluhon unang ho manako, patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohod dongan jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon naho bar tu patiki. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon naho bar tu patimi. Amen. Tapuji Tuhata marede hita. Tatopoti madosa tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hatigoran nami na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Laos tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Satokid dohu tadikon ho, alay papungo-pungo kumaho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Taga di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho, nina Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Marede hita. Di
tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion iman atar surat di buku Poda 25 ayat 2 sahat rodi ayat onom. Poda bidu 25 ayat 2 sahat rodi ayat onom tajahama marsikat sorin hami mana perjulu di ayat onom anon rap hita. Hamuliaon di debata doi makomihon hata alai hamuliaon nia karaja doi sumulikit hata. Ikon sirango doa katak-tak sian perak jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Rap hita, unang patongam-tongam dirim di joloni raja, jala unang jongjong ho tu inganan ni halak na balga, ido sahatna. Martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Tapuji tuhata marede hita. Tidakon maha porsiao tai songo nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabeya siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamo ne debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok
mulak mangolu do sogut daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabigima ede pujian na ni soarahon ni punguan ina Kamis. Tabigema tikting na masa dohot si pamasaho di bagasan sa mingguon.
Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut-ihut matiting namar ragam di Minggu tanggal 31 Agustus 2025. Nabarjolo guarne Minggu. Guarne Minggu ta sadarion ima Minggu pasapulu sadahod dung Trinitatis lapatanna hasitolu sadahon ne debata. Topik Minggu Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleleng-lelengna. Napaduahon kelompok kor tupar minggu tanggal 7 September 2025. Di pukul 7.30 ina Esther ama Jericho NHKBP. Di pukul 10 lansia ina Deborah ama Salom. Di pukul 10.07 ina Kamis ama Huria remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 7 September 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napapaton amplop resot di minggu sadarion patupot tado papungu amplop resot tapatu pamai di pilihan napaduahon. Napalimahon pasahat ulos hatuaon. Di minggu ta sadario di kebaktian pukul 10 patupaon ni huria tado pasahat ulos hatuaon turuas ni huria imatu inang sueni eko mastuti boru lumban gaol tubuh tanggal 22 Agustus 1955 sian sektor Kolose. Jala di hari Minggu tanggal 7 September 2025 naneng roon patupaon ni huria tado pasaha ulos turuas ni huria iman abarjolo amang situa hasiholan manulang tubuh tanggal 1 September 1952 sian sektor Nasaret. Napaduahon tu amang bubung lubis tubuh tanggal 3 September 1955 sian sektor Bethlehem. Napatuluhon tu amang sabam siahaan tubuh tanggal 5 September 1955 sian sektor Filipi. Napaopaton tu inang manur boru manurung tubuh tanggal 7 September 1940 sian sektor Galatia. Napaonopon pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 2 September 2025 di sektor Korintus di keluarga El Tarihoran Inang Boru Huta Barat. Di sektor Judea di keluarga Es Sinaga Inang Boru Huta Uruk Laos Patupa Pangapulion. Di sektor Kanaan di keluarga Nonya Simajutak Boru Panjaitan. Di sektor Efesus di BPH sektor. Di sektor Filipi di keluarga A Nenggolan Inang Boru Abarita. Di sektor Philadelphia di keluarga M Lumban Gaol Inang Boru Purba. Di hari Rabu tanggal 3 September 2025 di sektor Sion di keluarga R Simangunsong Inang Boru Pasaribu. Di sektor Betania di keluarga R Purba Inang Boru Sidabutar. Di sektor Roma di keluarga B Siobing Inang Boru Sitorus. Di sektor Nasaret BPH sektor. Di sektor Kolose di keluarga D Gultom Inang Boru Huta Galung. Di sektor Bethlehem di keluarga S Tumanggor Inang Boru Manalu. Jala di hari Jumat tanggal 5 September 2025 di sektor Galatia di keluarga M Gultom Inang Boru Pardede. Molo alamat Boy Mataida di acara Nong Tatiop manang na adong di dinding ni gereja ton. Pemberdayaan Pangulan Agot Tiki Rapot Padita Dohot Sinode Distrik. Di Bagasan Minggu di Patupa HKIP Distrik 22 di Poskapdo di Pontianak Ima di hari Selasa sahat hari Rabu manang tanggal 21 tanggal 2 September 2025. Pemberdayaan Pangulan Agot Tiki HKBP Distrik 20 di Poskap. Di hari Rabu saat hari Kamis manang tanggal 3 saat tanggal 4 September 2025 rapot Padita HKIP Distrik 20 Deposkap. Di hari Kamis dohot hari Jumat
tanggal 4 sahatu tanggal 5 September 2025 Sinode HKBP Distrik 20 lalu Deboskap. Borhat do amang padita Adolf Tasman Nababan Sarjana Teologi, dohot amang Pendeta Esron Bahtiar Tapubolon Master Teologi, dohot utusan Sinode Distrik Situa Obesli Manulang, laumat dohoti ulau ni. Tatangnya koma anggiat mardalan ulau ni dohot denggan. Napawaluhon pendaftaran Parguru Malua. Tabuk kadope pendaftaran Parguru Malua tuak ayana kota sahatu sadariot tanggal 31 Agustus 2025. Boy ma didaftarhon marite situa sektor tabe laos mabuan fotokopi surat padidionna. Tuak kana mendaftar asaroma madohoti pertemuan perdana rap dohot naturasna ima di hari Minggu tanggal 7 September 2025 pukul 14 WIB manang jam 2 siang. Nabasiahon amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 7 September naneng roon patupot tado pilihan amplop pembangunan. Pasapuluhon pasahat penghargaan tuna berprestasi. Di hari Minggu tanggal 7 September 2025 patupaon ni huriat tado pasahaton penghargaan tu akayana kota na berprestasi juara sada sahatu juara tolu mulai sian SD, SMP, SMA manang SMK dohot tu mahasiswa manang mahasiswi na IP 3,5 molo perguruan tinggi negeri jala IP 3,6 tu perguruan tinggi swasta. Tapatupa may di kebaktian pukul 10. Pinangi doma asata arahon yang nakotai madohoti kebaktian ni tuaka nasopasahaton bukti juara manang IP na boy dope tapasahat paling lambat ma sadarion. Pasapulu sadahon seminar remaja na poso. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2025 di Patupa Huriata do seminar tu remaja na poso bulung ni Huriata maringana di gereja. Tasosoi ma akay anak kotai asa dohot mad dohot isa. Pasapulu duahon pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor saha tu sadarion godangna 27.950.000 rupiah. Daftar nong pasahaton boy mataida di warta na adong di hitabe. Totong ma husosoy hami asa tauk kabbe rohata lau manupahi danay anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan di pasahat ma dukungan danay tu tim manang tu parhalado di sektor tabe. Pasapulu doluhon majaha surat pastoral sian Eporus. Dong sipul majahati tingon tatangihom ma jahawon nami surat pastoral narosia pimpinan ni Huriata Opui Eporus HKBP. Pasapuluh baton torop ni ruas nama dohoti par minggu tanggal 24 Agustus 2025 godang na sia 110 sia halak. Pasapuluh limahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 50 halak, ulang tahun pernikahan 4 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahato selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 1 sahatu tanggal 7 September 2025. Hatani debatana pasikopor lasni rohamuna tersurat di Yohanes Bidu 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanahu, jala molomian hataki di bagasan hamu. Jupa kamu do manang dia pe pinangido ni rohamuna. Pasaplonopon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan godang na 5 kepala keluarga 1.025.000 rupiah. Pasapuluh pituhon pelean bulanan manang pelean tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguan 6 kepala keluarga godang na 1.300.000 rupiah. Mauliate mari pasahat huriata tu sude ruas naung pasahat ton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial
sahat tu bulan Agustus 2025. Tuakana so pasahat to dope taingok ma amang dohot taminang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Parhe pengon ni huria tuhuria 6.431.625 rupiah. Pembangunan 1.220.800 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 8.091.075 rupiah. Jumlah 15.721.500 rupiah. Malutung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi matu parhalado radedo hami lau padenggatosa songoni matiting namasa do si pamasao di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhatta mapeliani bain sangap di guarna. Sonari hujahon haima surat pastoral Eporus Huria haka Kristen Batak Protestan menikapi situasi bangsa Indonesia. Damai sejahtera dari Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus menyertai kita semua. Saudara-saudari terkasih umat HKBP yang dikasihi Tuhan, sejak tanggal 25 Agustus 2025, gelombang unjuk rasa telah terjadi di Jakarta dan beberapa kota lainnya. Sebagai gereja yang turut merasakan denyut nadi bangsa ini, HKBP menyikapi situasi ini dengan penuh keprihatinan, sekaligus harapan agar gejolak yang terjadi dapat menjadi pintu menuju kehidupan berbangsa yang lebih adil, bermartabat, dan berkeadaban. Kita merasakan duka yang dalam atas korban jiwa dan mereka yang terluka dalam aksi-aksi tersebut. Setiap nyawa adalah anugerah Tuhan yang sangat bernilai. Oleh karena itu, mari kita jaga kehidupan dan harkat kemanusiaan sebagai sesama saudara. Kami mengingatkan bahwa unjuk rasa adalah hak konstitusional warga negara. Namun hak itu mesti dijalankan dengan cara-cara damai, tertib, dan penuh martabat, tanpa kekerasan, provokasi, atau ujaran kebencian. Kita berdoa kiranya pemerintah dan segenap penanggung jawab negara dianugerahi Tuhan hikmat, kearifan, kerendahan hati, dan keberanian moral untuk sungguh-sungguh mendengarkan suara rakyat. Sebagai gereja kita percaya bahwa Indonesia hanya akan kuat apabila dibangun di atas pilar-pilar keadilan, solidaritas, dan kasih yang inklusif. Indonesia adalah rumah bersama yang harus dirawat dengan dialog jujur, saling menghargai, dan komitmen pada jalan perdamaian. Kepada segenap jemaat HKBP dimanapun berada, saya mengajak. Yang pertama, teruslah berdoa bagi bangsa dan pemimpin kita. Yang kedua, mari kita jaga persaudaraan dan jangan terpecah oleh siapa dan apapun. Yang ketiga, kita menunjukkan teladan sebagai murid Kristus yang membawa damai, keadilan, dan keteladanan dalam kehidupan kita sehari-hari. Kita percaya kasih Allah lebih besar daripada kebencian, dan keadilannya akan menang atas segala ketidakadilan. Kiranya Tuhan memberkati dan memimpin Indonesia menuju masa depan yang lebih baik. Piaraja Tarutung tanggal 29 Agustus 2025, Eporus Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Saunari hujau hami matu inang sueni eko mastuti boru lumban gaol asa Roma hamu tujolo lau majalo ulos hatuaun.
Di Inang Boru Lumban Gaul, selamat ulang tahun Inang. Las rohani huriatai ala pasidohot noeng marnida. Inang sudah sampai di usia di 70 tahun. Kiranya kasih setia Tuhan senantiasa melingkupi kehidupan Inang. Doa gereja semoga Inang tetap sehat. Sakit penyakitnya hilang. Lewat berkat Tuhan sehingga Inang dengan bersuka cita melalui masa tua ini. Maka hari ini gereja dengan rasa syukur hendak memberikan ulus kepada Inang. Ini adalah doa dari gereja ini. Doa pendeta, perhala dan semua jemaatnya. Supaya kiranya senantiasa kasih setia Tuhan menyertai kehidupan Inang Berlumban Gaul. Maka kami akan menyerahkan ini. Hatan itu hata di Pangukapon Tolu ayat 5. Songonima ulus sononna abit nasaksak tu akan namonangi. Nasotu pa bese saokku goarna sian buku hanguluani. Hati dakonoku ma goarna dijolo ni damang dohot aka suruanna. Saya songonima, semoga dengan demikian juga Tuhan kiranya memberikan baju kemenangan kepada Inang pada waktunya. Maka tetaplah bertahan dan berjuang dalam iman ini. Tuhan memberkati Inang dan juga Amang dan juga seluruh keluarga. Daku boto bahasa Indonesia nih upasaon bahasa Batak do dokonoku. Ador hadukka ma tugu-tugu ni lobu, ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Penggeng saurmatua mainang menugu-nugu pahopu saya songoni masa hatu namar nini marnono. Eme sita batua ma parlinggoman ni si borok debatado si lehotua saya sudah mahitaon di parorot. Asa sahat sahani sol sahatu botean liling ma sudah hitaon mangulu saya sahak ma tupang gabean. Tapi gema ede puji-pujian nasi norahon ni kor gabungan ama.
Tapuji Tuhata maredehita laos tapapunguma peleata sada a dohot sada b. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan, tajaloma barita nauli di prasarata di minggu sadarion, imana dienen sian surat Heber biddu 10 tulu ayat pitu rodi ayat 10 pitu, na sinodangan ni topik minggu
Yesus Kristus manguluho kita rodi salileng-lelengna. Ujahahom ma di tonga-tonga ta songono mahatana disi. Ingot tamu ma akana manguluhok kamu, na pabuahon hatani debata tuhamu. Ujung ni perdalanan nasida ma bereng hamu, jala tiruhamu ma haporsiaon nasida. Ia Yesus Kristus, songoni natoari, songoni sadarion, laus ido rodi saliling lelengna. Unang maolo hamu elaelaon ni podana ragam jalana lain. Ai patuk do marhite-hite asini roha, gabitugu roha, dada marhite-hite parpanganon naso marguna di akka na mga radotisa. Adong do dihita langgatan, dang marhuaso mangaton siani akka na marhalado di udung-udungi. Ay di balian ni parsarwanido ditutung sibuk ni akadorbiya. Dung dibuan situa ni malim mudari tubagasan bilut na badia ala ni dosa. Songonido ng Jesus, di balian ni harbanganido ibana marsitaonon, asa di parbadiyay bangsoy marhite-hite mudarna sa diri. Di baheni tadapot tom maibana tubalian ni parsarwani. Mamorsan haleon nai. Aida ngadong dihita dison hutanahot. Alay dilului rohat tado narosogot. Marhite-hite ibana mata pelehon totong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbue ni bibir akka na marhatopoton goarna. Alay unang malupa hamu mabahen na denggan dohok mangulahon asini roha. Ay di halomoho debatado akka pelean nasongoni. Tangihok kamu ma akka na manguluhok kamu. Jala oloy hamu ma nasida. Ay nasida do majagay tod dimuna. Laos nasida do maralus sugot. Naing ma marlas ni roha nasida disi. Unang mardongan hoy-hoy ay dang ulimunay. Ido yanggo sahakna. Huriana hinaholongan tongon di bulan Agustus, di bulan kemerdekaanon. Prihatit do hita marhite marnida bangso Republik Indonesia. Tabereng do ditiki piga-piga ari na parpudion, dinagodang tanda tagar na madok, rest in peace, Indonesia's democracy. Jala gudang akatindakan manang aksi unjuk rasa manang demo na sangat disayangkan memakan korban meninggal dunia. Molo tabereng donya nakamanginang mundur tupu di sibut cirina holan alani kebijakan manang aka tindakan-tindakan ni pemimpin-pemimpin naung diida masyarakaton nung ngapagudaku nalipesian hasitongan. Terlumubi mai di pengumuman kenaikan tunjangan ni wakil-wakil rakyat na sangat drastis. HP dong ditelusuri, adong di berbanding lurus kenaikan ni pajak ni masyarakat. Oma nama bain geram aka masyarakat di tonga-tonga di bangsoton. Lumubi muse ala diperhadapo kita dot aka statement ni aka wakil-wakil rakyaton nama bain tubuh amarah di masyarakaton lam tusogona rohana mida nasida. Di nasida mungkin ya tidak seberapa ido bana gabe di dok nasida ya cuma segitu ninna HP dihita nga jumlah nama cai fantastis. Dungi ditiki di dok nasida manangisin na demo termasuk di kategori orang-orang tolol, ini juga sangat-sangat tidak tepat keluar dari mereka. Padapot ni nasida mana pernyataan non mabain lemohop tahilala. Lumo hidup ditiki di pertontonkan nasida kenaikan tunjangan yang drastis itu lalu diikut sertakan dengan video-video menari-nari dengan penuh kegembiraan. Ini menyayat hati masyarakat. Od mana mabain ikon bergerak akar rakyat tahun lahu pataridahu suarana.
Tua ka pemimpin-pemimpin na mangulah si songoni. Jala maruduk dope satu partikianon. Alai di tonga-tonga ni situasi ikut totong taingot posisita sebagai sahala Kristen. Jala dipaingot hatani debata nang dibagasan tikion. Di tonga-tonga ni peristiwa manang tonga-tonga ni keadaan ni bangsa nasongoni disuruh kita sebagai hala Kristen ikon mangului na manguluh kita. Di sodo problematikna. Ngata bereng songoni kepemimpinan hapesian ha Kristenon isuruh do kita harus tunduk kepada pemimpin-pemimpin kita. Ikon uluwataninna kana manguluh kita. Atong bohado madalatonon. Huuji mabuat sian peristiwa ni jemaat mula-mula ima turpuk taon. Jemaat mula-mula ima akahuriana perjului hati-hai. Mereka mengalami hal-hal yang hampir mirip dengan kita alami sekarang dari pemimpin-pemimpin atau pemerintah. Mereka dikejar, dianiaya, ditangkap, lalu ada yang dihukum mati tanpa proses hukum yang benar. Jadi songonima dia do pinasida. Alai boy totong bertahan. Tung pegoda ngaka penganiayaan, dikejar-kejar, ditangkap, dihukum mati. Alai jemaat mula-mula boy bertahan. Gariada pertumbuhan ni nasida pe sampai didok do istilah ni pertumbuhan nasidai semakin dibabat, semakin merambat. Pertumbuhan ni halak Kristen na perjolo itung pesongoni aka tantangan manang tindakan dan yadopan nasida sian pemimpin-pemimpin manang pemerintah. Tapi pada saat itu umat Kristiani semakin dibabat, semakin merambat. Di sodo noaing idota hira-hira do rahasia ni nasida. Ubain na boy songoni kira-kira rahasianya apa? Molo taberengan non sejarah ni hak Kristenon mula-mula, ternyata rahasianya adalah mereka mengakui bahwa Yesus Kristus itu pemimpin yang kekal. Itu rahasianya. Rahasia ni nasida boy tetap bertahan ala diokui nasida do Yesus Kristus do namanguluhon rodi salileng-leleng. Dia adalah pemimpin yang kekal. Odo nama bain nasida tetap boy bertahan. Molo tajahan nongan di atas itu ton di Heber 10 tolu ayat 5 di bagian B. Di dok sangonon ibanasa diri do madok, maksudnya Tuhan. Ibanasa diri do nama do madok. Sadok naso tadi konoku doho, sadok naso pasoboku doho. Ini perkataan Tuhan. Naso tadi konoku doho, aku akan tidak meninggalkanmu, aku tidak akan membiarkanmu. Sekedar informasi, laos ayat do natuari dipakai GBT mani festival Kur Ama distrik HKBP distrik 20 Walu de Boskapon. Nani dohotan ni huriata HKB Cimanggison. Puji Tuhan juara 2 nasida. Harapan. Harapan 2. Iko bangga dohita. Allah halahi nggak berjuang. Nggak berjuang nasida semaksimal mungkin meritaka. Ya keterbatasan waktu ikon merguru, ikon berpajupang, alani kesibukan, ala ikon nisahawa pajupang. Ale menurut kami nggak maksimal. Molo kami jurine juara nasida. Ale dah kami jurina. Ya namanya kalau penjurian ini ya molo haruhita di sono yang menilai sada bare di sono itu berbeda-beda kan. Misalnya au 50, adong na 55, adong na 70, nah bisa berbeda-beda. Alai sepanjang parnidaan nga tabo nasida mangidihon idei gabe tau puji-pujian tuata. Tetaplah semangat akamang hate. Laho manguduti akka. Nah domenga de petitik kenero. Ada hal-hal yang dievaluasi, silahkan dievaluasi demi kebaikan paduan suara dari gereja ini. Odo tema ni acara ini atau are. Idoban ala selaras doa doa lirik ni lagu wajib nasidai. Jadi di dok Tuhan ini do langsung sepenggal liriknya itu Roma hamu tuau hamu akan loja jalan asorat. Dungi marlas ni roha mahita. Marlas ni roha ma sonang ma. Allah Tuhan Yesus Kristus sebagai pemimpin yang kekal, naso pasobona
jalan naso tadi konon na hita. Odo na ni peop ni halak Kristen na parjului, ubay na boy na sida bertahan di tengah-tengah ni situasi pemimpin manang pemerintah yang berlaku tidak adil kepada mereka pada saat itu. Nah sianima hita borhat aka amang dot tamuinang bahwa Yesus Kristus itu pemimpin yang kekal. Yesus Kristus ido na mangulok kita rodi saliling nileleng na adong matulu si peopot tasyani na perjolo hot majongjong na paduahon totong ula na dinggan na patuluhon oloima na manguluhon ho tayo na masada-sada siyan na tulon na perjolo hot jongjong. Teguhlah berdiri di mana? Berdiri di dalam iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Molo tabereng penuai ngaka pemimpin di tongan di bangsa songonon ikon ho dohita jongjong di bagasan haporsiaon maradopon Tuhan Yesus Kristus songo dia dohita boy hot jongjong tiru maha porsiaon ni na manguluhon hita haporsiaon ni nasida ujung nilakana maida ni na nakaning diturbuktai. Marilah meneladani iman pemimpin kita. Akhir hidupnya lah lihat nin ujung ni perdalanan ni nasida molo tabereng do para rasul akasisian ni Tuhan Yesus Kristus dan 12 halahi sampai pada akhir hidupnya mereka tidak ada yang enak-enak akhir hidupnya, semuanya mati dengan tragis. Alai taboto takas sahatu natos hosani nasida na 12 siseani ho do nasida satia tu Tuhan Yesus Kristus. Mereka tetap setia kepada Tuhan Yesus Kristus walau harus menderita, mati, disiksa, ada yang dirajam, ada yang disalib terbalik dan lain sebagainya. Molo taida mo si Paulus rasul ni debata na mangula godang mabaritaho barita nauli ujung ni perdalanan ni ibana pedang tabo alai saha tu ujung ni perdalanan nai taida do haporsiona ido sitiruota ditiki sanggup ibana madok aila bado diau hamatean asa edo sitiruota kamanginang. Itu yang perlu kita teladani iman dari pemimpin kita itu. Asa boy hita hot jongjong ay nang sadia do PHP na huayon ayak ka apostoli songono dia ido nama ngurupi hita teguh berdiri di dalam iman kepada Kristus. Jalan boy musai mabek kita hot jongjong ima unang olo di ela aka podana ragam dohot podana lain. Ada banyak godaan ajaran-ajaran yang membawa kita kepada hal-hal yang menjauhkan hidup dari Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itulah Paulus berkata, ujilah segala sesuatu. Molo adong aka hal ne baru, ujilah itu. Unang olo hita diela aka poda naragam dohot poda ne baru. Dungi do iba nama porsan haleaon nei. Kita tahu Yesus Kristus memang harus marsitaonon ikon menderita. Maka kita juga harus senantiasa rela dan mau menderita, menanggung seperti yang telah ditanggung oleh Tuhan Yesus Kristus. Alani ido hot mahita jongjong, teguhlah berdiri dalam iman. Supaya apa? Supaya kita jangan ikut-ikutan dengan orang lain atau dengan kemajuan. Saya sering mengatakan ini ada fenomena yang melanda umat tanpa terkecuali orang muda dan orang tua yang disebut dengan fear of missing out. Maka hari ini diingatkan no fear of missing out. Asa unang adok kita tutuna pabiarhu molo idok ketinggalan tren. Jadi asa unang adok kita na adong ne baru itor di hutan. Molo nakaning di poda di dokon kita harus selidiki dulu. Diselidiki dulu, diuji dulu, itu sesuai dengan firman Tuhan, boleh diikuti, itu seturut dengan perintah Tuhan, boleh dihidupi. Maka cara supaya kita teguh berdiri, janganlah termasuk di fear of missing out tadi. Kita harus berani mengatakan tidak kepada satu tren apabila itu sudah bertentangan dengan firman Tuhan. Molo dihita halak batak adong padohan emena masak digagat ursa ia ina masa imaniula. Ternyata ini amang inang jangan dipakai ke semua bidang. Setunggal bita pakyo tu sudah hal.
ala na ulo do mabay kita sega, ala idi ulah halak gabi doh tita mangulahoni, mololau halak unjuk rasa dengan anarkis, dengan kekerasan, gabi doh tita mangulahoni, gabi salah. Ala dang disudil bidang ningolu ternyata boy pakyota padohanon. Asa boy hita hot jongjong laho maka persyai Kristus itonga-tonga ningoluta. Saudara-saudari amang dan inang, saya mau mengatakan engkau sudah di jalan yang tepat ketika engkau mengikuti Yesus Kristus. Alani ido, teguhlah berdiri dan jangan goyah. Kita sudah ada di jalan yang tepat ketika kita memilih Tuhan Yesus Kristus. Jangan lagi goyah. Di Heber 10 ayat 8 idok nakaning ia Yesus Kristus songoni natwari songoni sadarion laus ido rodi salileng-lelengna. Molo ka pemimpin-pemimpin di tengah-tengah ni portibion na boido gati zamanna, gati gaya kepemimpinanna, gati huasona, gati sudi kesejahteraan. Alai molo Tuhan Yesus Kristus ibana songonina tuari songonisa dari onlau songonido salileng-lelengna. Asini rohana, holongna, pemeliharaanna, hok doi salileng-lelengna. Alani ido kita sudah berada di jalan yang tepat mengikuti Yesus. Berdirilah teguh di sana, jangan goyah. Napa duahon didok diturpuk sia turpuk ton totong ula nadenggan. Teruslah berbuat baik. Marhitiaha mempersembahkan syukur kepada Allah melalui Yesus. Persembahan syukuron boido tapatupa marhite ucapan bibir yang memuliakan Tuhan. Hudok naking di awal sibut ciri ni geram amarah ni masyarakat gumodangan alani aka statement ni wakil-wakil rakyat itu mabain mohop roha. Ucapan bibirnya yang telah menyakiti hati rakyatnya. Alani ido didok dison totong maulahon na denggam marhite napasahaton pelean tu debata di bagasan Kristus marhite aka padohan nasitong. Padohan na marhatopot ton goar ni Tuhan Yesus Kristus maka padohata. Jala didok do mose pelean na denggani marhite na mangulahon aka ulahon na denggan. Geram boleh, marah boleh di situasi saat ini, tapi janganlah menjadi anarkis. Dan janganlah merusak fasilitas umum. Ay molongay tutungin non dohot aka fasilitas umuman hita do nasusa. Mulai itu tuh maka stesen ni buswayan rakyat donasu saya halaki bermobil mewah doa kamanginang dan ilalai. Maka jangan terbawa emosi, harus senantiasa geram boleh, marah boleh, tapi ingat jangan menjadi anarkis dan merusak fasilitas umum. Alai nama nabai hasusaata doa muse ditikin. Naking didok unjuk rasa itu hak konstitusi boleh. Tapi berunjuk rasalah dengan damai, dengan tertib. Aspirasinya yang perlu disampaikan, jangan menambah chaos, kekacauan dengan tindakan anarkis yang demikian. Teruslah berbuat baik. Terus mangulahon akaulahon nadenggan. Alo ma'akanajat. Di buku po dan akaningan bidu 25 ayat 4 1 ayat 5 takas do didok disi ikos sirangon tak taksian perak. Iko pabalio parjahasian adopan manang jolo ni raja. Jala ulang patongam-tongam dirim di jolo ni raja. Sudai neng madok paholang dirim sian hajahaton. Molo pesongoni no enggo na mangulahon akan asodenggan alayang goho paholang dirim sian akai. Paholang dirim sian akahajahaton asa tungbui pataridahonot tak keteladanan sebagai murid Kristus di tengah-tengah di bangsaon. Jala tayo ma aidang di portibion inganata nahot aka manginang. Di Heber 10 nakaning di ayat 10 takas doidok ibana. Aidang adong dihita di son hutanahot alai dilului rohat tado narosogut. Maka jangan bertindak seolah-olah bumi inilah tempat terakhir bagi kita. Oleh karena itu, walau dunia dan bumi ini sedang chaos atau kacau, telah berbuat baik. Di tengah-tengah kondisi yang demikian, alani ido ibana ma di ayat saplonomi, alai
unang lupa hamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha ay di halomoho debatado akka pelian na songoni. Jadi unang lupa hita mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha oddo pelean na hinalomohon ni roha ni debata sian hita saluhuna. Napatuluhon no mana parpudi didok oloi ma na manguluhok ko. Taatilah pemimpin-pemimpinmu, terkhusus pemimpin-pemimpin rohanimu, karena mereka lah yang menjaga jiwamu, mereka yang memberitakan kabar Injil kepadamu, maka taatilah mereka dengan segeluruh pemberitaannya. Molo didok dison pemimpin rohani, baise mana pasahaton akahatani debata Tuhan. Ibana do nama jaga to dimuna asa unang gabe mago alani haporti bionon alani roha dagingon. Dengarkanlah seruan dari pemimpin-pemimpin rohanimu. Tadi kita sudah mendengar bersama seruan dari Opui Epolus HKBP. Maka dengarkan dan taatilah itu. Teruslah berdoa bagi bangsa ini dan pemimpin bangsa ini. Lalu disebutkan mari kita jaga persaudaraan. Dan jangan terpecah oleh siapapun dan oleh apapun. Kemudian tunjukkanlah teladan sebagai murid Kristus yang membawa damai, membawa keadilan dan keteladanan dalam kehidupan sehari-hari. Oma seruan sen opui eporus tuhita sebagai pemimpin rohani di hita. Atong taului mai aka amang dohot tamuinang. Ala ternyata mulu taului i ay parohon uli doi di hita. Baliksa mulu so taului i ay napadohon akano muli doi sia kita. Di ayat 10 pitu idok ibana nak kaning songonon. Tangihon hamuma akka na manguluhok kamu, jala oloy hamuma nasida. Ay nasida do majagai to dimuna, laos nasida do maralus sogot. Naing mamarlas ni roha nasida disi, unang mardongan hoy-hoy, ay dang ulimunay. Unang sape mardongan hoy-hoy, akka na manguluhok kamu, majaga to dimuna. Alay oloy hamuma akan na pinasahat na siyan hata ni debata ay ulimuna doy molo oloam muna. Jala didok dison pemimpin rohani yang paling tinggi itu adalah Tuhan Yesus Kristus itu sendiri. Ido sioluata aka amang dohot tamuinang. Taului maibana Tuhan Yesus Kristus si alanyaha ala ibana do dalan sasada ibana do dalan. Dia adalah jalan satu-satunya. The one and only. Yohanes 10 ayat 6 ido iban. The one and only. Dangadong bena asing dukon ni. Hanya Yesus jalan satu-satunya. Maka tanpa tawar menawar tunduklah kepada Dia. Taatlah kepada Kristus. Oloi ma Tuhan Yesus Kristus si. Dungi kita disuruh taat kepada Yesus Kristus karena Dialah imam perantara kita dengan Tuhan Allah. Hita nama redosa ona sabui pajupang dohot debata yang maha kudus hanya melalui Yesus Kristus itu saja. Dialah imam penghubung kita. Maka taatlah kepada sang penghubung itu supaya kita senantiasa dapat merasakan kasih setia Allah dalam kehidupan kita. Oloi ma Tuhan Yesus Kristus si Allah ibana do nagabe pelean pardengganani. Dia adalah kurban pendamaian itu. Molo perdana robi, imam akan memberikan kurban pendamaian atau kurban penghapusan dosa sekali setahun. Dia akan mempersembahkannya ke ruang maha kudus. Jadi Roma ibana tulang gatan sehari setahun. Pasahaton pelean hasesaan di dosa. Setiap tahun harus berulang. Tapi di dalam Yesus Kristus itu dikerjakannya sekali untuk semua dosa dan untuk selama-lamanya. Karena apa? Dia sebagai imam besarnya sekaligus dia juga lah menjadi korbannya. Bukan lagi kambing domba yang dikorbankan, tapi Yesus Kristus itu sendiri, darahnya sendiri yang menebus dosa semua umat, semua ciptaannya hari ini dan sampai selama-lamanya. Oddo nama bain dang boybe soikon oluatta Tuhan Yesus Kristus. Maka tunduklah kepadanya. Dia jalan satu-satunya. Dia imam penghubung kita dengan Allah yang Maha Kudus. Dan dialah kurban pendamaian itu. Bapak, Ibu, Saudara-saudara yang kasih Kristus. Dunia boleh berubah. Pemimpin boleh silih berganti. Situasi sosial bisa penuh ketidakpastian. Tetapi Yesus Kristus tetaplah
pemimpin yang kekal. Akhirnya berdirilah teguh untuk terus berbuat baik dan taat kepada Kristus. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami todo pamwali Tuhan. Allah tongon di hari Minggu totong do dipakulingi ho hami do sudi ruas ni huriam marhite hatam. Asa tung boy tutu tarpatari daho kami ali Tuhan ngulu namar si hohot diho. Molo pe ikon adopan nami aka hasusaan paru kilon di tanoon. Di tonga-tonga ni ngulu nami ganup marsada-sada. Alay di igil hodo asa boy hami bertahan saat ro di ujungna. Unang adong siya kami na manibil madeli gabi mana di koko. Alay hot mahami jongjong makapor syai ho di sudi gulmi ni ngulu nami. Jalo totong huingot tami laho mangulahon akan nadenggan. Mangulahon asini roham maradop pono saluhut na halak di sudi partikian. Jalo totong mahu pataridaho kami panguloyon nami dia kana manguluho kami na majagai tod dinami. Atong asima roham ali Tuhan debata. Marhite todim tod di porbadia say parrohai hami luhuna. Parbisuhi hami asa anggiat hatus hatam di hami. Jala margogo hami lau pasautoni di ngulu nami siapari. Tuhan debata. Porsea do hami ditatap podo na masa di tonga-tongan di bangsa doho negara namion. Alani ali Tuhan say magira mahorola ho mangurupi hami. Say magira mahola ho paluahon bangsa namion. Say magira mahoro ali Tuhan laho memulihkan keadaan di tonga-tongan di bangsaon. Asa daos yan kekacauan. Boy mo say hami madalani ngulu nami di bagasan damai sejahtera. Pasu-pasu mas secara khusus sude maruas ni huriam hakabibici manggison. Asa di tonga-tongan ya kahamaulo dohot hasusanon. Boy tong hami ali Tuhan pataridahon na murid-murid ni Kristus hami di tonga-tongan di Portibion. Asa manang tu dia pe hami lao. Mangulahon aka ulaon nami na maragami. Totong mahu pataridaho kami damai sejahtera, keadilan, dohot akan nahobar tuhatami. Atau ngasima roham Tuhan baik mahami sebuah lasni roha. Sebuah damai itu akan nahumaliak kami. Mengurupi akan nagali. Asa marhitei ma totong ali Tuhan. Boy pasautomu damai sejahtera di tonga-tonga ni bangsa namion. Pasu-pasu maka pimpinan nami Tuhan. Paingok nasida. Dia kaulaon nang sohobar betulomo ni roham. Say bahin jora di nasida Tuhan mangulahon aka ulaon na manusay rohan ni ngulu niya kapardipena doho sudi rakyat Indonesia. Anggia maboy marhamu baon nasida tinggil tu sudi suara ni rakyat patureho na kebajikan kebijakan na masa di tonga-tongan di bangson. Porsia dohami marpakirimu dope hami natukdo gogom dohot wasom laho patureho ni saluhuna. Atong Tuhan debata pasahatami mangulu nami doho ngulu ni ruasmon. Diraga makanan na yung buluson nami tujuluan nerion. Padaw mahami o sa nakaparmaraan. Totong masay dapotan parsaulian. Manang tu dia peka ruas mi mga laka. Mangulahon aka ulaon ni nasida. Padaw siya nakaparsahiton. Pasu-pasu ma pos ni roha dia ka namarsahit. Na makirim dia kahamamalum siya nakapanahi nasida Tuhan. Sa isurduk ko tangamo na labaw hito pamatang ni nasida. Asa ang tanggal akaparsahiton ni. Sikop pakilalaan na hahipason ni dingulo ni nasida. O di honon nami dotong akaruas ni huriam na majalo aka pasu-pasu di bagasan sa minggon. Pertabaan ni umur, rejeki, parutungan, lancar ni usaha do aka ulaon, prestasi, asima roham Tuhan. Paingok masu di ruas ni huriam asa totong sidok mau lihati nasida dia kadenggan di basam. Secara khusus doho hamanateho kami dipangurupim doho di padonganim dia kaama nahu pawarhat hami ale Tuhan maddoho ti festival kursian huriam hakabici manggison nunga tutuboy edehonon nasida akay de puji-pujian ni tau sangap di guarmu may ale Tuhan las ni roha may dinasida na mangedehosa doho disudiakan ato mangihon. Manang dia pe ali Tuhan aka hasil lang jinalo nasida naing matotong di bagasa roha mau lihat ya kama nami doho sudi keluarga nang sudi ruas ni huriam totong mendukung nasida to aka tikin nang ro patupahon aka paridio na dumasib dope atong ali Tuhan nami pasahat kami mangulu namion hura jumi hami do pardosa godang hami jumulo urasi mami sia dosa pangalosyon nami asalam talub hami gabe haboran ni pasu-pasum holan marhite guar anakmu Yesus Kristus tangihon matangiang namion amin. Mari de mahita laos tapasahat mapelian na paduahon dohot amplop resort.
pengoluwo kondona marsakali buang sinundang tunaholobi asa margogo musti Pampangmu di sini, bahin mau bagi deanmu, pasu Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale de bata amanami nadi banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus.
Hupasahat tami masian na nilehom mito hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana gulehon mi toniro di pamakaku sadohon manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni Roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon to pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saluhutna. Tuhan